tab tom yuav ua txiv lws tuav rau peb noj na. Peb nyob teb chaws Amelikas no ces peb tsis ci qhov cub tshauv lawm os, peb muab coj mus hau na. Ces no peb ci cov kua txob no kom muag muag li no ces peb mam coj los tuav. Peb mam coj los tuav thiab peb mam ua kua txiv lws. Ces peb nyob teb chaws no ces peb ua yooj yooj yim li no xwb os. Es qhia rau nej cov nyob sab tim Los Tsuas, yog tej thaum nej maj maj na yom, nej maj maj nej tsis ci tshauv ces nej muab lub yias no los ua li no ces cov kua txob muag muag thiab siav siav li no na. Ces nej mam li muab coj los tuav kua txob xwb na. Nej mam coj los tuav lub tais tshuaj khib xwb na. Ces nws zoo zoo heev na. Ces cov txiv lws no ces ib pliag nej pom kuv ua seb kuv yuav muab nws hau lawm xwb os. Kuv yuav tsis muab nws, ces lub no cov no npaj tau na. Ces kuv yuav coj los rau lub no tuav na. Ces ci tau ib co kua txob thiab cov kua txob loj loj no thiab. Ces kuv yuav coj los muab cov lws no tso hauv lub no, ces kom nws siav siav ces muag muag heev na. Ces thaum nej ua li no tas ces nej muab ib qho me me dej tso rau hauv na. Ces nej muab ib qho dej tso me me rau hauv kom nws thiaj li muag na. Ces nej ua kom nws siav siav muag muag ces nej mam coj mus tuav xyaw cov kua txob tom no na. Nej ua nws muag muag ces nej tuav cov kua txob npaj tau tib si lawm ces nej mam coj mus sib do ua ke ces qab qab heev xwb os. Ces nej tsis tas ci lub qhov cub thiab nej tsis tas ci tshauv li na. Ces peb nyob teb chaws no ces peb tuav kua txob txiv lws ces peb tuav li no xwb. Ces tso me ntsev rau, tso me peeb vam no rau. Ces peb qhia peb li tswv yim teb chaws Amelikas tim no los rau nej, nej thiaj li tsis laj laj muab cov txiv lws ci qhov cub lawm. Nej muab kiag lub yias los lub lauj kaub coj los ua li no ces nej mam tuav kiag ib co kua txob ci, nej muab ci tsuag tsuag li kuv qhia nej puas tas no na, tas ces nej mam li muab cov no ua muag muag ces nej mam coj pais sib xyaw ces nej mam rau hlais dos hlais zaub txhwb coj los mus do xyaw thaum nws tseem, cov txiv lws no tseem liab liab no na yom.